Так, тегеннән киләм. Әҙ генә һеҙгә тағын алайым әле. Мына мында бер ваҡытлар булған инем. Шулай ағастар сәскәгә тулған ине. Шул ваҡытта килгән инем. Мына унанда маллар үҫте. Мында барыйыммы ауылға? Мында барыйыммы? Балалар үҫтергән чаҡлар бер ваҡыт ҡына. Бындай ер. Ҡанатлар яңыртҡан чаҡлар бер ваҡыт ҡына. Күкрәкләрҙә ҡошлар оса бер ваҡыт ҡына. Резко һалҡын төштө. Кошар чак Мына шул ел килсә, һалҡын бәрҙе инде, үтерҙе.